Kemudian, ingat olehmu lom akan perkataan Syekhina rahimahullah. Ya, biasa Imam Ghazali meunyoe kheun Syekhina Abu Bakar Al-Warraq. Ya, untuk bisa geutanyoe taberusaha tapendekkan angan-angan, tapeupaneuk angan-angan, beuseuring taingat peusan Abu Bakar Al-Warraq. Peue teuma geukheun lagée nyan, "Ad-dunya salasatu anfas." Bermula dunia itu tiga nafas. Ka paneuk lom. Ya, nyan kan bin sakét ulée. Bunoe donya 3 uroe, mantong mangat. Lheueh nyan donya ka tinggai 3 jeuem. Nyoe donya tinggai lhée boh nafah. Saboh nafah ka lheueh tatarek. Saboh nafah teungoh tatarek. Nafah nyang ukeue gohlom teuntée bisa tapastikan akan geutanyoe tatarek. Lhée boh nafah udeb nyoe. Nafsun madha. Ya. Bermula satu nafah itu telah lewat, ya. Saboh nafah ka lewat. Atau toh lhée boh nafah, ha? Ya, saboh nafah, ya, nyang ka lewat, ya. Ka lheueh. Ya. Amilta fihi ma amilta. Yang engkau kerjakan padanya nafah akan barang yang engkau kerjakan. Nyan dum keuneuk peugah. Nafah nyang ka lewat nyan peue teuma pernah takerjakan. Oh, neukheun hana peubuet sapeue, até peue teuma na peubuet. Ha, lam nafah nyang tatarek nyang ka lewat nyan. Peue na dengki keu gob, peue na iri keu gob, peue na kurek keu gob. Hai saboh nafah nyan kon hanjeuet tapeubuet sapeue meuseu. Buet anggota ka hanjeuet, até jeuet peubuet. Jeuet. Peue teuma nyang ka tapeubuet lam nafah nyang ka lheueh tatarek nyan, nyang keuh nyan nyang akan tapeutik teungoh uroe akhirat. Kadang paih bak nafah nyan, bak nafah nyan iri até teuh keu gob. Kadang paih bak nafah nyan, bak nafah nyan beunci teuh keu gob. Nyan, nyan inan laju meupeukara. Saboh nafah ka lewat. Peue nyang tapeubuet, nyan nyang akan tapeutik uroe akhirat. Wa nafsun anta, wa nafasun anta fi. Satu nafas bermula engkau itu sabit padanya nafah. Saboh nafah teungoh tatarek. Peue teuma nyang tapeubuet nyang teungoh tatarek nyan. Saboh nafah teuh gohlom teuntée tayakin asie tatarek. Pakon? Karena ajal datang meunoe kon kiban wah secara tiba-tiba. Kadang meunoe, ham, teungoh tatarek, habéh umu. Kan? Saboh ka lheueh tatarek, peue nyang tapula nyan akan tapot, peue nyang tapeubuet nyan akan tacok singoh uroe akhirat. Saboh nafah nyang teungoh tatarek nyan gohlom teuntée bisa akan geutanyoe tatarek nafah selanjutnya. Ya, gohlom teuntée. Hab tatarek, meugleueng nafah, maté tiba-tiba. Ya. Satu nafas, la tadri, tidak engkau ketahui, adakah engkau dapati akannya nafah ataupun tidak. Nafah nyang ukeue nyan han tateujeuet yakin, ya, bahwa akan bisa tatarek. Nyan meunyoe lagée nyan taseumiké, meuseu ka trok tingkat nyan, tanyoe han trok tingkat nyan ilée. Maka kadang ukeue neubi lé Allah trok, soe teu'oh. Nyang penting na cita-cita. Nyan meunyoe lagée nyan taseumiké, tiep nafah tapike keu keubaikan. Tiep nafah. Nyoe kutarek nyoe, ya Allah, gohlom teuntée. Ék kutarek nyang seulanjut, nyoe, ya Allah, untuk göt kupakek nafah nyoe. Nyan, dudoe ka tapeuleueh. Nyan. Man ék tateumé pike sabe neukheun. Oi jih meunyoe ka teubiasa, untuk setiap pekerjaan geutanyoe selalu göt. Ya, ka teubiasa sabab hana cit tajak pike. Nyoe ya Allah nafah nyoe, ék peuleueh lom leubuet tan peuleueh-peuleueh lé, maté bak pike. Hana geuyue lagée nyan. Nyoe ya Allah kiban nyoe, peuleueh lom peue bék. Ijih kon lagée nyan cara. Nyan ban geuyue renungi geupeugah, beuna tarenungi bahwa maté nyoe begitu dekat deungon geutanyoe nyan. Di saat maté begitu dekat ngon geutanyoe, ukuran udeb ukuran lhée boh nafah sagai. Berarti meunyoe lhée boh nafah ukuran udeb, na pantas tapeubuet maksiet. Hana pantas, nyang lagée nyan mantong. Kon setiap tarek nafah. Uma kupeuleueh. Nyoe kupeuleueh nyoe paki, takot han teumé lé tarek kali keudua. Kon meunan, peuleueh laju jih nafah. Enteuk leubuet meuninggai bak seumike, ék meuteumé tarek nafah nyang keudua. Mandum ilakée tanggong jaweueb lé anggota uroe akhirat. Jadi, kon geuyue pike setiap tarek nafah, nyan kon reutak-reutak geutanyoe nyang pike ata nyan. Soe cit Rabi'ah Adawiyah, hai dalam, Sufyan Ats-Tsauri dalam, Syekh Junaid Al-Baghdadi, Imam Ghazali, nyan nyang ék pike sabe-sabe. Geutanyoe kon lagée nyang geuyue. Geuneuk peugah, begitu dekatnya geutanyoe deungon keumatian. Geutamsilkan udeb nyoe ukuran 3 uroe bunoe likot. Geutamsilkan udeb nyoe ukuran 3 jeuem. Geutamsilkan udeb nyoe ukuran lhée Lhèe boh nafah. Nafah nyang ka lheueh, nafah teungoh tatarek, nafah nyang akan tatarek. Nafah nyang ka lheueh, peue nyang tapeubuet nyan akan tacok. Nafah nyang teungoh tatarek, peubuet laju keubaikan bak teungoh tatarek nyan, meuzikir lam até, nyang meuseue. Contoh jih, nafah ukeue gohlom teuntèe tatarek. Berarti meunyoe meunan ka tabayangkan dekat keumatian deungon geutanyoe, tanyoe sabe-sabe was-was lam udép. Teutap nyang geutanyoe keureujakan adalah keubaikan. Walau han ék mandum. Ma la yudraku kulluhu la yudraku kulluh. Ya. Barang nyang hana si tapeubuet mandum, ya, bèk tatinggai mandum. Ya. Berapa banyak daripada orang yang bernafas akan satu nafas? Deb na jai ureueng nyang tarek nafas, kemudian hana geupeulheueh lé. Nyan geuboh bandingan. Berapa banyak daripada mutanafis, orang yang bernafas akan satu nafas, maka direnggut akannya seorang oleh kematian. Bak nafah nyan inan geucok nyawöng lé Allah. Ém teumé tarek lom nafah seulanjut jih. Meunyoe roh lam nafah nyan hana göt paki. Nya meunan-meunan lah cara taingat. Deb na ureueng nyang geumeunafah, tiba-tiba, ya, trok maté bak gobnyan, fajaah. Qablan nafasil akhar, sebelum tarek nafah nyang laén. Ya. Falasta, watèe ka meunan nyang keubiet buet, tidak engkau miliki, tidak adalah engkau itu yang engkau miliki, illa nafasan wahidan, kecuali nafas yang satu bil hakikat. Deungon secara hakikat. Nyang keubiet buet tanyoe nyang tamiliki saboh nafah sagai. Toh nafah nyan? Nafah nyang teungoh geutanyoe tatarek. Ata nyang ka lheueh, ka lewat, ya ukeue gohlom teuntèe hase tatarek. La yauman, kon siuroe nyang gata miliki, wala sa'atan, kon sijeuem. Na miyueb saboh nafah? Hana, ka abéh. Nyang keubiet buet nyang tanyoe miliki, kheun Imam Ghazali, nyoe ka geupeugah aba keuneuk lheueh nyoe ka geucok simpulan. Kon siuroe, kon sijeuem, peue tra cit saboh nafah. Ha, nyan masa nyang geutanyoe miliki. Nyan nyang na bak geutanyoe. Leubeh daripada nyan hana. Karena siuroe hana jamin untuk udép. Sijeuem hana jaminan untuk udép. Saboh nafah nyan ka pasti teungoh tatarek. Gohlom na jaminan untuk ék tatarek kali nyang selanjutnya.